Xyov tej koj txiv puas nyob tsev a? Nyob ka. Ces mus. Nyob tsev xwb. Nyob tsev xwb, ua neb tuaj sav. Coj koj tus tub huab tais tuaj zaum koj. Yeej tsis muaj tog zaum los. Ub, nyob ntawm no txhob hais li mas. Muaj dab tsi, xa kuv tus tub tuaj rau kuv xwb los? Coj koj tus tub huab tais tuaj rau koj thiab. Koj coj ntev ntev nws nco kuv li thiab os. Nco koj thiab, tuaj na koj. Nco qab muab nws maiv no tua. Kuv tuaj no kuv coj koj tub huab tais rau koj thiab kuv kom koj xa lub niag pob es cas ne, niag, ub, tsis tshua nco qab zoo thiab. Muaj ntau yam them lawm. Txawm yog twb tsis tshua nco qab, kuv ua dab tsi tiag ne? Koj tsis nco qab mas kuv mam qhib xauj seb yog lub twg. Lub es no tiag, lub no mas. Xauj seb. Lub no tiag, kuv xauj xauj, saib puas yog cov kuv nyiam nyiam os, koj tsis piav lub xauj. Lub no no, lub no mas yog lub zoo kuv nyiam nyiam no, lub no no. Tag li, muab peb yam luag li. Cov no mas xa mas ua movie no thiaj haib. Cov no zoo kawg na. Koj xa lub no rau kuv tau haib. Xa cas no? Xa lub no, lub no mas yuav tsum muaj lub es, yuav tsum muaj lub es. Kuv ua kiag no, ua kiag tawm kiag no, muaj peb lub qhov muag. Koj lub maiv ne? Nyob no tiag. Koj tuaj xav koj twb tsis muab maiv los. Tsis muaj lub ntawd as, tsis muaj lub es, tsis qhuab kuv tias peb lub qhov muag na. Kuv tsis muaj peb lub qhov muag li. Nyob ntawm no xwb tab tsis yog thiab. Muaj peb lub qhov muag mas thiaj xa tau. Ces kav liam xav tsis tau ces puas chawj xam rau hnub tej mam mus rau lob hauv ib los xav. Ces kuv maj ces kuv mus tsev lawm, rau hnub tej xyeej no kuv mam tuaj ua si. Mas mus koj tuaj. Ces li xwb mus lawm. Nej ua dab tsi tiag los? Nej ua dab tsi? Koj thauj cov no tiag los? Nej ua dab tsi rau kuv? Koj thauj cov hav no tiag los? Kuv mus rho tom teb los xwb na. Rho tom teb cas cov npaug zoo luaj cov no yeej tsis yog. Neb pom kuv mus nyiag tiag los? Neb hais los sib. Yeej yog koj nyiag xwb ntag. Neb xav ntau cuag puas yog? Ob ntsej muag, neb hais nkiag tuaj. Neb xav ntau puas yog? Tau kuv niag tsis tau. Tuaj, tuaj, tuaj. Ua yog kuv lub tsheb na. Ua li puas kav caij na. Tsis yuav. Ne, xav ntau diam tsis tau kuv le tsis yog, nws twb kav ceeb dhia sab heev diam no. Ntawm ziag sis ntsib tso, kuj ua nws ya txog tau paub xwb ntag. Hais tias lwm hnub sis ntsib tso.